DCJB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kilohertz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DZGB, alas 12:38. An oras hatod sa Indokang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Tibay mas abot kaya na? Mag Bear Brand araw-araw. Maggie Magic Sarap, may new triple pack na. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Bilis! Tawagan mo na ang barkada. Magbukas na ng San Miguel Beer. Drink responsibly. Forteplex. Wag KSB. Wag kulang sa B vitamins. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Mga tugang, eskaramusa na sa DCGB! Eskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, entra na sa Escaramuza. Si Tresha, tigta-try doon na ako kanika. So bago pa pala naka-live ang on Facebook. Bata sige ko ang burubay lidigdi. Oy, magayon ko na magpaduro da plus sa orawang malipot-lipot ang panahon. Sa mga nasa arong dyan, pwede nindong patugtugunan sa indong mga radyo. Sige na, pakusog-kusugan na tabi ang volume kan sa indong radyo. Maburubayli kita, dyan ka mo sa mga residensya nindo. Ako rin sa stasyon kan DCGB. Pwede man sa mga nakaantabay sa samuyang DCGB News Online, mag-lag lang po kamo ni na earphone sa indong mga talinga. Alangan man ngaya sa dungo, kaya nga ni ngaya earphone ta sa talinga. Magburubarayli kita. Napaka-supportive talaga ni Kuya Nems. Nagkampang ko na yan, pero nag-iiling mo sa DCGB News Online. Marahay na pagkauto po tabi sa Indo. Mauran-uran na pagkauto, pirang aldaw na ining uran-uran. Pero okay lang mag-uran basta wara nin kasabay na paros-paros na makusog. Pero sa mga nagbabiyahe dyan, luway-luway lang po tabi kamuta. Talagang maalnas ang tinampo. Luway-luway lang po sa pagpadalagan. Imbis maibitaran po anong man na pangyayari dyan sa tinampo. Doon po sa mga naghahalat kay update, kung si Isay mananggad su ka-inkwentro or kung inkwentro itong nangyari, dyan sa Barangay Bariis, Legazpi City, hanggang sa ngunan, wala pa po nin information and padagos pa po ang investigasyon kan mga otoridad. Kaninang aga, mga 6:20 ata ito, may nag-chat sa kuya. Classmate ko ini kan college, pero taga Sorsogon ini, dyan sa Danlog. May namati man ang gadasinda. Pero sabi nga ni ibaga ni Kapitan Kasubago, medyo makusog talaga sa uran. Dyan sa southern part kan Legazpi, malangan ita ako. Medyo late akong nakaabot igita. Grabe talaga sa uran. Magtaga-ingat-ingat man po, giraray kita. Nabasa ako, Tresha, tigsan mo sa kuya. Napaka-supportive mo din naman pala.
Sabi ni Trash, wala man ngaya ako ate ngayang choice. Tayo man lang ngayang dalawa dito ang matitira. Hoy, marin na pagkauto po tabi sa Indo. San man ka muna lugar digde sa probinsya kan Albay. Sa inman ka muna lugar digde sa sa nasyon kan Pilipinas. Siring man po ang pig-abot kan sa muyang broadcast. Sa paagi kan DZGB News Online. Naggalaon po kami na kamuna sa maray ng kamugtakan. Harayo po sa anuman na kahilangan, lalong-lalo na po ang COVID-19 na hanggang sa ngunyan, padagos man po girarayan na pagdagdag kan kaso. Medyo talagang hababaan na ngunyan so nagpa-positive. Pero igwa pa man giraray. Kaya ngunyan na aldaw po ang primerong aldaw kan ika-4th na national vaccination na digdi sa Pilipinas. Poon po yan ngunyan sa sa Sabado, March 12, 2022. Kung saan duman sa according to National Vaccination Operation Center, digdi sa Bicol Region, nasa 104,613 Bicolano ang target na mabakunahan kan Department of Health digdi sa tulong aldaw na vaccination. Target kay ni sinasabing numero 38,626 na mga Bicolano an matauan kan primary doses and 66,004 individuals naman para sa booster dose. Kaya duman po sa mga day pa po nakaka-resibinin bakuna. And lalo naman duman sa mga nabakunahan na pero day pa nagpapabooster. Magpabooster na po kamo kung gusto nindo. Kung abo, wala po tayong magagawa dyan. Decision po tabi nindo yan. Tadakulan ako nagkakabarasan na natangay tapipiriton mo ngaya magpabakuna ngaya so mga abo magpabakuna. It's your choice. It's your body, it's your choice. Pero mas mariman po giraray dyan na mag-ingat po kita sa mag-ingat man po giraray kita sa COVID-19. Magsunod po sa public health standard. Sabi ni Sir J. Balisoro, Hi Angel watching from Ginubatan. Maray na pagkautuman po kay Sir Louie Ariola na kantabay from Sorsogon City. Sabi digdi ni Sir Ron Aranya, Good PM Angel watching from Bacoor, Cavite. Ang ulam po namin kanina ay pinangat na galing sa Kamalig. Nabili po ng tita ko na taga Legazpi. And pritong Gigi. Anong Gigi? So sa sardayo to ni Kuya Nams na sira po na sumana namon. Kasuhapon, halidigdi si Kuya Jimmy. Tiga-alat ako kay Kuya Jimmy na ang magdaraki siopaw na ang laog ang pinangat. Kaso ang problema Kuya Nams, sabi sa Kuya, kay Kuya Jomar da ako mag-agad. Maray na pagkauto po kay Sir Romy Brizo and kay Sir J. Phil Sarampote. Sabi na good afternoon po Ate Angel. Maurag sa Bluetooth speaker, makusog lamang. Gari, tiga connect sa iyang cellphone sa Bluetooth speaker. Tapos nakapwesto lang ngaya sa gilid kang arigi. Aram mo siya ng arigi? Panaghanap ka tsadki. Mga hain ngaya mga sulampaso ngaya digdita malampaso ako. Mataram si mama mo. Ana pa ngaya dyan to nasa likod ngaya kang arigi ta? Si Trisha alam ko hindi alam kung ano ang arigi. Alam mo be? Sabi na, arigi. Aram mo ang arigi? Si Kuya Nams, sige sana naman ang ulo ko. ang arigi Trisha, haligi. Yung halimbawa, made of native and sa imong harong. Diba yung may poste dyan? Ang apod ka yan, arigi. Minsan, nag-uulog dyan ang mga bukbok. Tapos, ano nga ni Kuya Nams, apod po duman so tigagibo po bagang asukar. Ay, ano baga, asukar so tiga agay-ay. Dakulon ka mong naukudan sa Kuya Angon yan. Puro nga lang kalokohan. Ay, duman po sa mga magpapabakuna,
magduman lang po kamo sa respektibo nindong mga rural health offices. For sure, may tigpalawasin ng schedule and vaccination. Siring man po ano po digdi? Vaccination site ng gigibuhon kung saan gigibuhon ang pagbabakuna. Digdi sa Legazpi City, puon ngunya na March 10. Niyaon dyan sa exhibit building para sa pagbabakuna ka na pediatric vaccination para sa may edad 5 to 17 years old. Kaibahan naman ang pagbakuna kan booster para sa 18 years old and above and PWDs and senior citizen. Unining saro katawo, naitiga apot man na parte kan, mapabakuna da siya, pero nasa other part kang lawas. Ay! Bala ka dyan. Pa nagpabakuna ka duman, ipapatanggal sa imong sulog mo. Kung gusto mo duman na mabakunahan. Sa SM City Legazpi po, igawan po ni na vaccination sa Ayala Malls Legazpi, Barangay Banyo and Barangay Bagong Bayan. Pungunyan po yan na, na aldaw. Ay ngunin na hapon, 1:00 hanggang 5:00. May house to house na pagbabakuna. 1:00 sagod 5:00 nin hapon dyan sa Barangay Banyo and Barangay Bagong Bayan. Dyan po sa southern part, igaman po sa Barangay Bagakay and sa Barangay Bunker 1 Covered Court. And kaibahan po sa papasyaran kan vaccination team kan Legazpi City Health Office and Barangay Maslog and Barangay Mauyod. Maray na paggawdo kay Ma'am LV Sabdaw si Denyo dyan sa Malasakit Center sa BRTTH. Maray na paggawdo po tabi sa imo Ma'am LV. And maray na paggawdo man kay Tita Daphne Garcia and kay Sir Melvin Ailion Macapaya. Sabi na present from Maslog, Legazpi. Oy Sir Melvin, baka po day ka pa po nababakunahan. Sabi ni Kuya Ron, maulan po ba dyan sa Legazpi? Opo sir, medyo nagkapirang aldaw na po na medyo nagtataga durudalagan digdi ang uran. Kaya magluway-luway po kita sa pagpadalagan. May nailing akong post from Apex. Sabi na posibleng tumaas din ang singil ng kuryente epekto ng walang tigil na oil price hike. Ang crude oil ay ginagamit ng paggawa ng kuryente bagamat crudo lamang ang laging available sa bansa. Nakadepende pa rin tayo sa presyo nito sa dollar exchange rate na nagbabago depende sa kondisyon ng pandaigdigang merkado. Magtaga tipid-tipid na kan mga kuryente. Bata dipisilon pag warang kuryente. Lalo na pag banggi. Tapos matsyempo na malamukon pa. Sabi ni Sir Joseph Nares, hi Ate Angel. Mauranon po. Magdara po tabi kamunin pamandong May nailing ako digding announcement from Bicol Universitarian. Saro po ining publication dyan sa Bicol University. Sabi digdi just in, Bicol University College of Agriculture and Forestry o ini pong BUCAF has been approved to conduct face-to-face classes by the University Crisis and Management Committee of BU today, March 10. The Bachelor of Science in Agricultural and Biosystems Engineering will be pilot course to conduct face-to-face classes in BUCAF this March 2022. Uy, magaray ining bareta dyan magandang balita po ito para sa mga estudyante dyan sa BUCAF. Pero bako man gabos na bako gabos na mga courses dyan sa BUCAF makondukta na ni na in-person classes. Malay mo maging effective and maging positive pilot course na iniong Bachelor of Science in Agricultural and Biosystem Engineering. And before man matapos ining pero feeling ko nasa OJT na mga intern na ngunyan ang mga nasa 4th year. Pero malay ta sa mga maabot na aldaw, makabalik na po giraray sa
face-to-face classes, ang gabos na courses, and gabos na ano po digdi na campuses dyan sa Bicol University. Sabi ni Sir Arnel Baluzo Bilanghel, shout out po sa mga taga Rapu-Rapu Albay, Bilanghel family, Anyoneva family, Balozo family, Arnel Bilanghel from General Trias, Cavite. Ay nakaantabay man an sa kuyang mga tita, sa kuyang tita and tito and mga kapinsanan dyan sa Mayon, Daraga Albay. Ay, very good si Sir Melvin. Sabi na, fully vaccinated na po ako, ma'am. Maray na pagkautuman kay Sir Pia Fernandez and kay Sir Joel Serio. Sabi na pa, shout out at Ate Angel sa Lower San Roque, Santo Domingo, Albay. Si Joshua James, hali palang inidigdi ka sa hapon. Sabi na, hi ate, haha, maray na hapon. Ang haha baga ni Joshua James, gari baga, Kuya Nes, gari perming bako, kumbinsido. Ay, Joshua James, salamatan po sa daramong puto kaso hapon. Sabi ni Sir Henry, kung halida itong puto sa ligaw, ito pala, hali po sa malilipot. And barangay kapitan pala ni, Ninda James. Itong nagadan po baga Kuya Nem. So hanggang sa ngunyan, day pa maaraman kung po. So it's either nabadil, binadil, na nakuha duman sa communal garden kan barangay. Condolences po sa pamilya ni Kapitan Narding Bisa dyan sa San Jose, Malilipot, Albay. And nakailingon yan. Si Ate Brenda Rodriguez sa Flora. Nag-send siya ki Heart. Tapos si Nanay Chi. Si Nanay Chi, mapabako na da ini, pero bako sa braso. Oy, kulibat ko pala. Narumduman po nindo so primerong tao na nag-receive nin heart o nag-undergo nin heart transplant. 2 bulan na nakakaagi. So tigpalitan po baga sa puso ki pig, ki urig. Nagada na siya kasuhapon. Sabi ni the first person to receive a pig heart transplant has died. After the historic operation, the hospital that performed the surgery has announced. Ini si Sir David Bennett, 57 years old. Di mo pala na kasigurado na pag nasalidahan ka kang puso ki urig, mahaloy ka. Tailingan ini si Sir David Bennett. 2 months pa lang so nakakalihis, tapos nagada na siya kasuhapon. Kaya ang importante dyan, alagaan ang puso. Maghanap ng mag-aalaga sa puso. Ano, Tresha? Sabi ni Tresha, tangin na damay naman niya ako dyan, ate. Sabi ni Ma'am Lore Obanya Omnes Nabata, good afternoon, Ma'am Hazel, watching from Dammam, Saudi Arabia. Uy, may taga-Dammam kitang ma'am, size 6 or 7. Sa mataram ini si Ma'am Lore. Dahil nalagod ngayon ako mailing ngayon. Dahil nalagod ngayon ako mailing. Delikado ngayon kita kaini. Maray na pagkauto kay Ma'am Ruby Moratalia. Happy Iskaramosa po, Ma'am Angel. Pa-shout out po. Okbina family dyan sa Mayon, Daraga. Thanks po always watching from Brunei, Darussalam. Mga katipon ako ni Kuya Nems. Ang bado ko po size extra small. Ang waist ko po size 25. 25? Day patig 24. Sabi ni Princess K, pa-shout out naman daw po. Uy, maray na pagkauto kay Lolo John De Leos. Maray na pagkauto po sa imo and kay Honey Moonlight ng Pidoran Albay. Sabi na hello po. Nailing ko Kuya Nam bulod po baga dyan sa Subuhawi Hills sa Pidoran. Sisay daw ang nagpasaway na nagtapok duman ki po digdi? Kuya Nam, sabi ni Ma'am Lore. Sabi na, pwede man po baga ngaya Ma'am Angel. Sabi ko na sa imo. Basta ma'am, size 7 po ako. 36 or 37. Extra small ang size kan t-shirt.
Alam si Kuya Nems, kuna sana ngayang aki ngayang iniyo. May nagapot man unini sa sa po digdi sa nangyari na dyan sa Bariis. Sir, mamaya babalikan kita. Sana all ngaya binabalikan. Sabi ni Sir Hero Barnebo, marahay na udto tabi ma'am. Pa-shoutout po sa mga taga-Karamoan coming from Palawan. Dahil na kumasugpon ko yan sa mataram iniyo. Anong nangiiningi si Angel ngayon? Garing ngayon din na ngayon si Daywan, magtaga-relax lang po kay tata. Medyo mauran-uran. Habang kamo dyan liligid-ligid sa mga igdaanin, masarap mo na mag-ligid-ligid. Lalo na kung basog ka mo. Pero pag bagong kaon, dahil mo na kamo mag-igda, magpa-uro-inundag mo na kamo. Ano pa man? Alauna naman po nin pagkahapon. Oras na naman po para kita magsuro sa riblagan. Tama ng arambugan saga naman. Ako nang bala sa Ang nakaibanan ko po sa Lalo Technical, Kuya Nems Flora. Sa IT niya po dyan si Richard Astor and si Tresha Litana. Sa newsroom niya po dyan si News Manager Mar de la Cruz and si News Director Edwin Peralta. Ako po ang sanong nakaibahan. Ako po ang kagandahan ng South. Angel Mustaza po. Bye-bye. Bye! Ano na naman? Nalingaw ako kan numero kan ako Bicol Party List. Romdomon mo sana ang numero 18. Numero 18. Ay, iyo pala. Numero 18, anahanapon ko sa balota. Ang numero kan ako Bicol Party List. Yes, dahil mo nang nagkalingawan ang numero 18. Ako Bicol Party List. Iboto ang sarili. Ako Bicol Party List. Katabang na. Kasurug pa. Numero 18 sa balota. Political reference paid for by ako Bicol Party List. Kung Joey Ikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BIU, salamat libreng tuition fee, dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad, sa tung naresibiya, mga tabang medikal, sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwaan, mga water system, kadakol pang iba ang naginibokan mabuot na kongresista. Kong Joe. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync. Sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Ang pagbabago ng panahon dapat sabayan ng bagong lakas. Ngayon, may dagdag tatag sa New Cobra with ImmuniPlus. May tulong proteksyon from vitamin D at zinc. Plus iba pang dagdag lakas. New Cobra with ImmuniPlus. Tulong sa lakas na may dagdag tatag. With proper diet and exercise. ImmuniPlus with vitamin D and zinc is now available in all Cobra variants. Constipation, nasolusyonan dahil sa pag-inom umaga't hapon ng mixed and herbal coffee. Dati po nakakaranas po ako ng constipation. Malaking pagbabago talaga ang nangyari sa akin simula nang masubukan ko ang mixed and coffee. Nawala na ang acidity ng aking katawan. Kasabay din dyan, na-normalize na ang aking pagbabawas. Ako po si Andrea De La Rosa, nagmula sa Nabua, Camarines Sur, 27 years old. Pruweba ng mixed and herbal coffee, ang ating kape, herbal at natural. Walang coffee creamer.
Ang Mixten Herbal Coffee mabibili sa Doc Alternativo Center sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Kabangan, Legazpi City. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Mabibili na rin ang Mixten Herbal Coffee sa mga tindahan, butika at supermarkets. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. 1:03. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Sinabi kan Department of Health na dainin paglangkaw kan kaso nin COVID-19 infection poon ka na ang National Capital Region asin 38 pang ibang lugar sa nasyon maipairarom sa Alert Level 1. Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na sa ngunyan dahil sindang nahiling na paglangkaw kan kaso mantang siya nagtaonin asigurasyon sa publiko na ang gobyerno nasyonal maigpit na nagbabantay sa iro kan mga namamanwaan tanganing masiguro na ang mga ini nagsusunod sa minimum health protocol. Yan ang pangalaunang bareta hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo. Welcome